Lasi metheng tomar mu kachejeng ahut police atum bang throksi atum aphan kenep. Kuti 10 pen kekim kerang Mini Stadium Sports Complex CEM Tuliram Ronghang arideng pen kangpu. Hamren along Export Conclave aron atang ansi kebi chot ajok kejor kelang atum ning kangsamse kachepaklang. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sami Jirbon Kilingpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Chiti niphai 25 arni Monsam alamdon along kedo Clause 2.3 along inghoi 10 kadokave akhei aphan tovar kangpupi aphuthak APHLC asong atum ning kangsamse chepaklang ponsi Diphu arongsopi along metheng tom armu kachejeng ahut police atum kekham khedun. Song throk helikaman ke-ot asong atum pen sorkar angbong kedamtang Chiti niphai 4 arni lamdon chetokdet pen aphi lamdon along kedo Clause 2.3 mate kadokave akhei atum aphan MAC anghoi 10 tovar kethopi pon aphuthak APHLC asong atum ning kangsamse chepaklang ponsi pardun ron pen kachesong asai tengpon. Lason athaksi kedamtang Chiti niphai 25 arni setame Diphu arongsopi Lumding kedam atovar kilu throk along APHLC amei pu J I Kathar pen danglok penang an asong japo atum japon linsi ke-ongdung APHLC along kacherapdun abangphu atum metheng tom kachesong armu kachejeng padopo. Laso ahut police atum kekham khedun pen ajok penang an hur chodutlo. Halapu bang throksi kachesong abangphu atum aphan kachesong along klam along pen amatsi police atum nepon chep. Laso ahut APHLC amei pu J I Kathar ahin pen bangso kachesong ahut police kekham khedun lapen sorkar atum democracy aron kekroikre anparta Sixth Schedule ajakong kapabop aphuthak ning kangsamse chepaklang ponsi kuti 550 tangka pen Karbi Anglong Delhi arongsopi along jordamdetlo pusi ningjepon. Democratic peaceful procession কৰিছিলোঁ, কৰিছোঁ। এই লামডিং ৰোডত 8 কিলোৰ পৰা 5 কিলো তক, democratic peaceful demonstration against MoS 2.3, 2.9, এইবিলাক। এইটো কাৰ্বি আংলং গোটেইখিনি বিক্ৰী কৰি দিলে 1 কোটি 5000 টকাৰে, নহয়, 1500 ক্ৰ'ৰ্ছ টকাৰে বিক্ৰী কৰি দিলে। সেইকাৰণে আমাৰ অট'নমাছ পাৱাৰটো গুচি গৈছে, আমাৰ ডিষ্ট্ৰিক্টে নাথাকিব। এইটো জেনেৰেল, এইটো নৰ্থ ইণ্ডিয়ান সকলৰ দেশহে হৈ যাব। সেইকাৰণে আমি থাকিবলৈ জাগা নাই, আমি মৰিম, সেইকাৰণে আমি প্ৰটেষ্ট কৰিছোঁ। কিন্তু পুলিচে কৈছে যে টৰ্চটো ব্যৱহাৰ কৰিব নোৱাৰে, high court order আছে বুলি। আমি high court order বিচাৰিলোঁ, তেওঁলোকে দেখুৱাব পৰা নাই। সেইকাৰণে আমি যদি অকল পুলিচসকলে ক'লেতো আমি নামানো, কাৰণ পুলিচটো গোটেই ডেমক্ৰেচি বস্তু নহয়। আমি ডেমক্ৰেচি মানুহে, ডেমক্ৰেচিটোহে আমি মানিছোঁ। News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live. Mahamaya constituency keparlo Dongmukak along kedo Rasinja Aklam along kuti 10 pen kekim kerang kapatangpon Mini Stadium Sports Complex ahem kedamtang Chiti niphai 25 arni CEM Tuliram Ronghang arideng pen kangpupon. Kedamtang Chiti niphai 25 arni adap porphai 11 apor malom Mahamaya constituency apharman Rasinja Aklam along kuti 10 atangka pen kekim kapatangpontang Mini Stadium Sports Complex ahem CEM Tuliram Ronghang arideng pensi kangpupon. MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng lapen penang an EM atum pen danglok BJP asong japo asong japi atum kachetongdun bangso ahem kangpu ajai mek along KAAC CEM Tuliram Ronghang kaningje ateng ke non a Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma, Finance Minister kedo ahutsi Karbi Anglong kedo-an a constituency along ta auditorium hall, indoor stadium, gallery lapen open stage pangrumpet pen kuti 10 10 atangka thak pen kimrang patangponsi pini abangke Mahamaya constituency apharman kekimpon ahem ingpupon longlo pusi ningjepon. Alangli puthot kaningjethu ateng ke bangso Mini Stadium Sports Complex along chainong bi kepalut jam longledetji aphan kachiningri padoponsi non Zonal Karbi Youth Festival jutdet aphi lote ahoi arpong mate boundary wall lapen inghap setame selamponpo. Anparta bangso asai chiklo ejon angbongsi patangponpo puta lamchak chepipon. Laso 10 crores scheme, ECC constituency along. Non a Chief Minister, hala Finance Minister kedo ahut auditorium hall lapen ke indoor stadium, gallery lapen ke open stage. La pangrumpet pen 10,000 atangka ke, laso 10,000 atangka a scheme ahut pini kangpu pulo. Dak Mahamaya constituency det kali, 26 a constituency ta laso scheme do. Tangte kachingthur amo ke, kachingthur amo ke nangtum theklongpo. Aphrang pen non kachelar doma ave ma nangtum theklong. Rasinja Aklam along pen isi chakang dun nang. Hala dak abang ke non boundary wall lapen ke dak retaining wall lapen field development ke prapjin pen klempo. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pen export conclave aphuthak kelang kapangkredun ajok Industries and Commerce atum pen aning kehang aling keklem pen rat aphan ale thangnat kapavedet pen amethang ale aphan chot pusi rat pen akoi kevan. West Karbi Anglong Hamren rongsopi along Assistant Director of Industries and Commerce ahin pen arnisi abaha export conclave ajaimek kebi along tongsekot pen Assistant Director of Industries and Commerce asaiphu Chandan Gohai pen bang 20 anbak kapangrum pen aron atang ansi keklem ponchot ajok beha along klam along kesundun atum, jasemet kephir kethak pini pekok, vamkok kejor kelandun atum, lekroi kelandun atum lapen thesere thekumbong pen achar kaselam pen kelandun atum ning kangsamse chepaklang rinti. Lasonsi patuve ajo si nelitum aphan nangthanlo, ladak expo program do pusi nangthanlo. Amatsi nelitum abang ta kosonsi kachesik tong unji ma. Mane laso program abangke, expo program abangke arnisi aphan kali pu, nipho aphan pusi nangthanlo. Setame nelitum abangke manghu mangram pensi ladak nangchetongdun. Thoiphit seta methang Karbi Anglong, methang pindeng support labangso chan nangji, ba kachojor kacholang athai do nangji pu pensi nelitum pini nangchepaklangdun. Te nelitum Hamren abangke mena mena pudamlo pulote nelitum jamborong kachojor, pini pekok laso kachojor. Diphu District Industries and Commerce Centre pen Hamren Assistant Director of Industries and Commerce atum cherap chetosi bangso export conclave biponlo. Setame kaprek kaprek a district along ke labangso ajaimek nipho an sai kedeng do. Bonta West Karbi Anglong Hamren along ke arnisivet pensi pajudangkok. Laso ajok ning arong aje pen ason ason kelandun atum abangke ning oirulo. Kopi apotsi nipho kebi nangji adim arnisivet pen pajutkok ma pu aphuthak Assistant Director of Industries and Commerce asaiphu Chandan Gohai aphan pherangke karju ahut alangli kapachini ateng ke KAAC along pen hukum nangketho keder ajoksi kachesik tongthekthe arnisi an apharmansi bilongchotlo pusi pachinipon. Place কৰিলোঁ। তাৰমানে বেলেগ ডিষ্ট্ৰিক্টত হৈছে কি DCয়ে কৰিব লাগে, কিন্তু ইয়াত আকৌ DC কৰিলে আমি সোনকালে পাই যাওঁ। কিন্তু ইয়াতে মানা কৰিছে কি ছিক্স শ্বিডিউলবিলাকতে মানে কাউন্সিলে যাক অথৰাইজ কৰে, কাউন্সিলৰ অথৰিটি হ'ল কাউন্সিল। কিন্তু আমি প্লেচ কৰিলোঁ, সেই মই যে কৈছোঁ ফাইলটো, মানে পাৰ্মিশ্যনৰ কাৰণে, এই মানে গোটেইখিনি এক্সিকিউশ্যন কৰিবৰ কাৰণে। একচুৱেলি কোনটো তাৰিখে পাতিব লাগে প্ৰগ্ৰামটো? 21, 22, তাৰপিছতে 24, 25, 26। এদিনীয়া কৰিলে তাৰমানে? এদিনীয়া কৰিছোঁ। আচ্ছা, কিছুমান চেল্ফ গ্ৰুপবিলাক যোৱা ৰাতিহে কিবা খবৰটো পাইছে বুলি। যোৱাকালি পাইছে, অ। Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Bang 23 abarim KPLT klembang atum CEM Tuliram Ronghang ahem dam rintisi kevangjilang arni BJP asong ansose kapangtangdunji aphan pura chepa-okdun. Abarim KPLT asong klembang atum aboha pen che-odet pen song amen chepaprai rintisi puthot rat chari asong along kacherap cheto pidun thupo pu pen ajok bang 23 abarim KPLT klembang atum KAAC CEM Tuliram Ronghang aboha along an humri dam pen pini pen ke alangli kacharipon asong alongsi kacherap cheto pidunpo pusi chepaklang damlo. Laso ateng pen CEM Tuliram Ronghang setame bang 23 abarim KPLT klembang atum aphan Karbi apoho pen archuponsi BJP rat chari along dengponlo. Halapu abarim KPLT asong japo Thama Ronghang pherangke atum aphan kapachinipon ateng ke alangli kejalinpon bang 22 abarim KPLT klembang atum ke kevangjilang arni ansose KAAC CEM Tuliram Ronghang kejapon BJP rat chari asong kapangtangdunji asaisi kacherap cheto pidunpo pusi CEM Ronghang aphan lamchak chepitekanglo. Lapen alangli kejaponlin bang 22 KPLT klembang barim atum anta CEM Ronghang kejapon BJP rat chari asong along kachepa-okdunlong apot aning arong pikpaklo puta Thama Ronghang ahin pen pachiniponthu. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Seva aur Samarpan Abhiyan katalon along East Karbi Anglong District BJP ST Morcha pen Kisan Morcha atum Chiti 25 arni Diphu rongsopi Karbi Club along thengpi aklim ke-e asai kedengpon. India Prime Minister Narendra Modi mahang kethek arni pen pachetongdunsi Seva aur Samarpan Abhiyan lapen Pandit Deen Dayal Upadhyay mahang kethek arni India adangpi prekjam adim along BJP asong atum kaprek kaprek asai kedeng asonthotsi kedamtang Chiti niphai 25 arni Karbi Anglong District ST Morcha pen Kisan Morcha atum Seva aur Samarpan Abhiyan katalon asai dengponlo. ST Morcha amaiphu Babu Kro pen Kisan Morcha amaiphu Mongol Sing Hanse atum kejaponlin bangso asai along ke-ongdung klembangphu bangphi atum ta chetodunsi adap apor malom Rongnihang along kedo Karbi Club along kapangthir asai klemponlo. Lapen thengpi aklim setame edunlo. Laso ahut East Karbi Anglong District BJP amaiphu Dhonsing Teron pen dunmaiphu Roland Killing atum ta chetonglo. Si pini abangke ST Morcha lapen Kisan Morcha ahin pen thengpi arong ke pangcheng ponlo, kaprek kaprek amondol along setame pini eji pen belek belek aprogram ta dengponji. Pini tarik 25 Pandit Deen Dayal Upadhyay amahang kethek arni. Lasi laso pen dak thengpi arong setame pini ST Morcha, Kisan Morcha atum setame kaprek kaprek adim along setame pini Lumbajong Mondol constituency under ason athak kaprek kaprek adim along setame lapuson kedengpon do. Lasi laso kedengpon mane non la Diphu Club along ason setame, Karbi Club along setame lason kepangthirji aphan. Lasi ST Morcha pen Kisan Morcha atum bor-i ponlo. Lasi kevangji arni awareness program ason lo, je ilitum methang adim along kaiketa ingthir-et pen kedoji aphan, kepaklarji aphansi pini nelitum Prime Minister Narendra Modi amahang kethekji kedamtang 17 September alangli amen pen ni 20 aprogram, itum Seva aur Samarpan pu aprogram non 7 October an bajutpo. Bangso asai lake kaprek kaprek a-constituency mondol along ta klempon. News report, Longsodar Engti, Karbi Anglong Live. Tangte pini Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.